Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hmo no kuv Hmoob Dab Neeg rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Xws li hmo no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg los yog neej neeg yuav muab los tham piav rau peb sawv daws mloog. Txoj dab neeg xws li hmo no kuv yuav muab los tham piav rau peb sawv daws mloog twb vim yog txheej niam no luag tej twb tsuas hais tias pov mus raws xeem qhoo los ua cas lub neej cov hluas los sis yog cov laus tsis nkag siab tej hluas. Luag tej hluas twb sib sib hlub kawg los ua cas sib yuav tseem tuaj txwv tuaj txiav. Ua li kuv Hmoob Dab Neeg thiaj li tau los muab txoj dab neeg no los piav tham rau peb sawv daws mloog. Tham ua lus paj lus cua, tham mus rau txhua leej txhua tus. Cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus los sis yog cov laus txheej niam no, thov tseg tsis txhob ua lawm, vim luag tej hluas luag yeej sib sib hlub, sib sib ntshaw kawg lub siab lub ntsws thiaj li txiav txim siab los sib sau ua lub neej. Sib yuav tau lawm, thov tsis txhob ua li kuv txoj dab neeg los sis neej neeg tam sim no nawb mog. Ua li txoj dab neeg kuv yuav muab los piav tam sim no, xws li muaj ib khub nkauj nraug. Tus tub thiab tus ntxhais nkawd yeej sib tham sib nyiam, sib hlub kawg. Ua li nkawd yeej ob leeg tseem kawm ntawv, nkawd kuj nyob koom zej koom zos, ib tug nyob qab zog ib tug nyob qaum zos. Txhua hnub txhua hmo, tus tub thiab tus ntxhais nkawd yeej sib ntsib ib hnub no, yuav tsum sib ntsib kom tau ib zaug, vim hais tias txoj kev nco nco, txoj kev tshua tshua los ua cas cov laus txheej niam no tseem coj li txheej thaum ub. Sib yuav tau los tseem tuaj rub tuaj cab ua mob siab thiab tu siab kawg nkaus li nawb. Xws li tus tub no, nws kuj kawm ntawv nyob rau mos pais hoob mos tsib. Tus ntxhais no nws kuj kawm nyob rau mos plaub. Nkawd ob leeg txhua txhua hnub thaum sawv ntxov mus kawm ntawv, ob leeg yeej sib tos mam mus ua ke. Tus tub tuaj txog rau ntawm qhov kev ncaim, tus tub yeej tuaj tos tus ntxhais. Tus ntxhais tuaj txog, tus ntxhais yeej tos tus tub, nkawd ob leeg tuaj txog nkawd mam li mus. Thaum los los nkawd yeej los ua ke, los txog ntawd nyias mam li mus nyias tsev. Ua li nkawd txawm sib sib hlub tas zog niaj hnub niaj hmo, tsheej tag hmo los tseem nyob, tseem sib tham luj loo luj loo tias koj nco kuv, kuv nco koj. Sim neej no nkawd yeej xav tsis txog hais tias nkawd lub neej cov laus yuav txwv yuav txiav ua rau nkawd yuav poob lub kua muag. Nkawd yeej xav tsis txog tias yog nkawd sib yuav lawm, cov laus puas yuav kam, puas yuav pom zoo. Nkawd txawm sib tham los tau ib ntus, nkawd tseem teem caij teem nyoog hais tias nkawd yuav los sib sau ua ib yig nyob ua ke mus tag ib txhiab ib txhis. Tiam sis mas cuag li txoj hmoo tsis muaj, niam tais yawm txiv lossis cov dab laug, xab maim no mas tsis zoo li xab maim puag thaum ub es cov dab laug yuav cheem niam tais na. Xab maim no cov dab laug los cuag li lawv yuav zij rau lawv yuav ntag. Lawv mas caum rawv nrog tus niam tais tuaj ntag lauj. Cas hais tias kuv yog tus hluas kuv mus ntag, kuv mus kuv mus thiaj coj laib tus muam los, kuv rub rhe xwb ntag, kuv muaj zog heev li. Tseem raws nraim leej niam tuaj. Nkawd ua li muaj ib hmo nkawd sib teem, xws li hmo nkawd teem nkawd sib sau los ua ib yig ntawd, nkawd txawm los nyob ib tag hmo, xws li cov niam tais yawm txiv, cov muam, cov dab laug lawv pw tag ntsiag to lawm ib tag hmo lawm, nkawd txawm los li nkawd lub sij hawm uas nkawd tau teem tseg. Xws li hmo ntawd twb thaj tsam li 1 moos, 12 moos rau 1 moos lawm nkawd mam li los. Nkawd mam sib coj los txog. Hmo ntawd lwm qaib tag, twb nyob ib hmo, pw ib hmo sib puag so so yeej tsis nco qab txog hais tias niam tais yuav tuaj, dab laug yuav tuaj. Nkawd yeej tsis nco qab ceev faj txog hais tias nkawd lub neej uas nkawd cia siab, cov dab laug thiab niam tais yuav tuaj muab nkawd rhuav tshem. Ua li hmo no thaum yuav kaj ntug xws li 4 moos rau 5 moos, yav yuav kaj ntug, niam tais txawm tsa tus ntxhais mus ua tshais ntag. Tsa tus ntxhais, tsa npaum cas los tsis hnov teb, hu npaum cas los tsis hnov teb. Niam tais thiaj tau sawv mus saib ua cas tus ntxhais lub txaj qhuav qhawv tsis pom tus ntxhais nyob qhov twg li. Tus niam tais mam li pais tsa yawm txiv sawv los txog, yawm txiv mam li hais tias, koj niag maum dev no ces tsis pom ces yeej caum Hmoob lawm xwb os, seb nws tus hluas nraug tus twg xwb los mas. Niam tais mam li paub lauj. Thaum ntawd niam tais mam paub ces mam nco ras txog hais tias caum tus tub lawm, tus tub ntawd mus lawm ntag lauj. Niam tais thiaj li nthe ceev ceev kom ob tug dab laug sawv los thiab. Ob tug dab laug mas nyob tsis nyob ho khav zog loj ntag. Mus niam, mus, kuv mus, wb mus thiab wb muaj zog wb rub loo los xwb. Txhob txhawj. Ob tug tub mas ua cuag li yuav zij los rau ob tug tub yuav lauj ho. Niam tais los cuag li yuav coj los kaw hauv tub iav saib xwb tiag. Ua li twb yuav kaj ntug, xws li 5 moos, 4 moos tawm 5 moos, niam tais thiab cov dab laug lawv mam tuaj txog. Tus hluas nkauj hluas nraug no mas nyob koom zej koom zos xwb na, tiam sis tus nyob qab zos tus nyob qaum zos. Ces tus tub lub tsev los lawv yeej pom, tus ntxhais lub tsev los tog tub niam thiab txiv lawv los yeej pom. Ua li thaum yuav kaj ntug, niam tais thiab cov dab laug thiaj li tuaj. Tuaj txog mas niam tais yeej nthe plawv plho na, niag maum dev, kav tsij tawm los los mas. Ua cas es ntshaw luag tej ua luaj li es caum luag tej los tsis qhia koj txiv wb paub li. Tsis paub hais tias koj tseem me me mos mos ab xwb es tseem siv nrog luag tej los ua neej no es koj yuav ua li cas, haus cua los. Ces ua dev ua npua lawm. Ces mas ces tsib quav txhib li, yeej tus ntxhais mas yeej tsis kam mus na. Ces hais npaum cas ces npaum cas los tus ntxhais tsis kam tawm los li ntag. Niam tais thiaj xaj loo ob tug nus nkag nplho hauv txaj rub loo. Me vauv mas, tus tub no mas nyuam qhuav nto hluas xwb, ho ua li ob tug dab laug mas yeej yog ob tug tub hluas laus tawv lawm na. Ua li thiaj li pais rub loo tus ntxhais no yog tus muam hauv txaj los ntag. Rub loo los ces tus ntxhais ces yeej tsis kam los mus li lauj, khawm rawv tus vauv xwb ntag. Ua li ua tsis tau li cas lawv thiaj pais hu ob tog cov kev txwj laus neeg tuaj. Hais tag los niam tais tsis yuav, hais npaum cas los yeej tsis tau, hais npaum cas los yeej tsis tau. Niam tais mas tsuas tau tib qho cem tsis quav txhis, ho ob tug dab laug mas tsuas rub rawv kom tus muam mus xwb, cuag li nkawd yuav coj mus rau nkawd yuav. Niam tais mas cuag li yug rau niam tais ob tug dab laug ob tug tub xwb. Ua li tus tub no nws quaj thov kawg nkaus, tus ntxhais quaj thov kawg nkaus. Pe npaum cas los niam tais tsis kam, thov npaum cas los niam tais tsis kam. Niam tais mas tuav rawv ib tug pas mas nplawm npuj npawj npuj npawj tas li xwb. Ntshe tus ntxhais tej nraub qaum, tej pob tw, tej xub pwg tej ntshe yuav doog tshaaj kab li. Li cov niam tais xab maim no tsis txhob ua li kuv txoj dab neeg kuv tham piav no nawb. Yus yug los rau lawv, lawv yug los rau yus. Yus txawj yuav lawv, yus cov los txawj mus yuav lawv cov, lawv cov los txawj tuaj yuav yus cov. Tsis txhob ua li tus niam tais no na. Txhua leej txhua tus li lawv sib tham twb txog kiag 6 moo pom kev, tham yeej tsis mus tsis los, lus yeej tsis poob qhov twg li. Muab hais los mas tu siab tshaj plaws vim luag tej tsis nyiam yus, luag tej tuaj coj luag tej tus ntxhais mus. Ua lub neej nyob kaj siab lug los txog thaum sib qawm ua cas luag tej nim tuaj muab dua rhe ntawm yus ib sab, cab cuag cab dev, cab cuag cab ib tug tsiaj lawm. Sim neej no cov niam tais thiab cov yawm txiv cov dab laug tsis hais yus, yus mus yuav lawv los yus twb xav kom zoo, lawv yuav yus cov los twb xav kom zoo. Thov sawv daws cov niam tais yawm txiv, nej pom cov me tub me nyuam txoj kev hlub tsis txhob ua li no. Vim hais tias tsis hais leej twg, tsis hais lawv tsis hais yus, yog ua li no ces yeej mob siab yeej tsis xav ua neeg nyob. Xav kom qi qhov muag es ploj ntshis thiaj hnov qab txhua tsav txhua yam nyob ntiaj teb no. Vim tsis tau tus neeg yus hlub, tus neeg yus tshua, tus yus xav tau luag tej tsis pub rau yus, ces ua neeg nyob los zoo li twb tsis zoo dab tsi. Ua li tus tub no quaj thov npaum li cas los niam tais dab laug luag yeej tsis kam li nawb. Ces tham tag los zoo li, tham tag los zoo li, kev txwj laus neeg luag tej tsis paub tham lawm, luag tej thiaj li tso tseg. Thaum kawg tus dab laug thiab, ob tug dab laug thiab niam tais yawm txiv luag tej thiaj coj tau tus ntxhais no rov qab, cab cuag caj des, cab cuag tus tsiaj, nplawm cuag pob ca lawm xwb. Tus tub ces tsuas tau quaj quaj ntsia. Thaum ntawd niam pog txiv yawg lawv los yeej tsis pub yuav lawm thiab, vim hais tias niam tais yawm txiv thiab cov dab laug phem dhau lawm. Cia lawv coj mus rau lawv yuav, mus rau lawv saib kav liam. Tsuas yog hais li no rau tus tub xwb, muab tus tub txhom cia, tus tub mas quaj quaj qhov muag o tag, kua muag ntws si. Tu siab kawg, cov niam tais tuaj ntaus ntxhais. Zoo li no, cov niam tais, thov kom nej tso tseg nawb mog txoj kev caum ntaus tub ntaus ntxhais, tsis pub sib qawm ua lub neej zoo tsis zoo, luag tej txawj xav, luag tej tsis ua cas. Tsis txawj xav ces tau pom xwb. Ib pag nqus tsis tuaj, thaum ntawd nej yuav ua li cas? Kuv zaj lus no kuv tsuas tham me me no rau peb sawv daws mloog xwb, hais tias ib txoj dab neeg no los zoo li ib txoj lus qhuab lus qhia, los yog kev tham kom sib paub rau ntawm peb haiv Hmoob. Ntawm no kuv thov zam txim rau txhua leej txhua tus. Txawm kuv hais yog los nej khaws cia, hais tsis yog los nej txhob khaws nawb mog. Ua li kuv Hmoob dab neeg los tham li no xwb. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, thov kom nej noj qab nyob zoo, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Yug tub yug ki los yug rau lawv, lawv yug rau yus nawb. Ua li peb los sib ntsib li no xwb, thov nej ib tsoom Hmoob sawv daws niam txiv kwv tij neej tsa noj qab nyob zoo li, peb mam li sib ntsib rau lwm daim los xws li lwm zaj nawb mog.